Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа! Аԥсни Ҭырқәтәылеи ибзианы еицырдыруа аҵарауаҩ, аԥсуа жәлар рҭоурых аҭҵааҩы, аиҭагаҩ, арҿиаҩы, ҳџьынџьуаҩ Маҳаинур Паҳԥҳа арҭ амшқәа рзы Аԥсны даан дыҟоуп. Лара лылшамҭа дуқәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарра аҳамҭа ду ланаршьахьеит, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ҳаҭыр зқәу Маҳаинур, бзиала шәаабеит ҳапрограммахь ҳәа шәаҳҳәоит. Бзиа збеит. Шәара уажәшьҭа, нас, мышқәак ҵуеит Аԥсны шәаан шәыҟоуижьҭеи, аха ҳара излаҳдыруа ала, хҭацәыха шәымамкәа аусура шәаҿуп, убри шәус закәу ҳзеиҭашәҳәарц сҭахуп. Иахьа уажәраанӡа Аԥсны сааны сцахьеит, аха уажәтәи зынӡа аҷыдара амоуп, мызкоуп, уажәы мызкгьы иреиҳахеит сааижьҭеи, аиааира амшқәа рҿы сааит, сеигәырӷьаҵәа урҭ амшқәа схызгеит, нас аусура ҳалагеит, ишыжәдыруа еиԥш, Беигәаа Омар иганала ара саанхеит, сара акыр шықәса аахижьҭеи иара иаанда аус еицаҳҵахьан азыҳәан, иара иусумҭақәа рызегьы, инапҩымҭақәа ракәзааит, егьырҭ ишәҟәқәа ракәзааит, рызегьы акыр шықәса раԥхьа, аибашьра аԥхьагьы Аԥсныҟа иаасышьҭыхьан. Аха ишыжәдыруа еиԥш, усҟан аҭагылазаашьақәа иманшәаламызт азыҳәан, иахьа уажәраанӡа иҷаԥшьеит. Нас иареи сареи еиҭаҳкыз ишәҟәқәа ркопиақәа ашьшьыҳәа аинститут аҿы, Гәлиа ихьӡ зху аинститут аҿы аус адыруло ианалага, Емма Кьылыԥҳа лыбзоурала реиҳа аҭыԥ иқәлеит, аиашазы. Нас дареи ҳарегьы интернет алагьы ҳаибабон, егьсзаарышьҭуан. Уажәы шәаргьы ижәдыруеит, амузеи аҿы ижәбеит, Омар ишәҟәы ҿыцқәа нҭыҵцыԥхьаӡа сара исиҭон ҳамҭас, аха ауаа ианиҵон, абарҭ брыԥхьа, иадрыԥхьа, нас сҭаҳмадоуп, сзахьымӡар исызҭымхуа бара иҭых ҳәа, ус ауасиаҭ дуқәа ирацәаӡаны исзаанижьит азыҳәан, уи аидара са сзы даараӡа иуадаҩын. Аха иахьа Анцәа иџьшьоуп, сгәы ҭынчуп, избанзар, акыр амҩа ҳақәлеит, ижәарқәа акьыԥхьразы ихианы иҟаз иӡын, убри даара сгәы иалан, аха машәыршәа сара сархив аҿы актәи авариантқәа ҳаԥшааит, избеит, урҭ абас игәыдкыланы, сыргәӡаны, акопиақәа рыгәҭыхны арахь иаасышьҭит. Зегь раҵкыс убарҭ среигәырӷьоит, аиашазы. Уажәы ҩ-томкны иҭыҵуеит. Сара еиҳарак сзеигәырӷьо, убас ибзианы аус адырулеит. Аиаша ҳҳәозар, сара уи сзыҟаҵаӡомызт. Избанзар, ари нас аҵарауаагьы рхәаԥшышьа хазуми, дара ҿаҳа-ҿаҳәала анумерқәа аҭаны, еиҿарԥшны, ажәа заҵәык, нбан заҵәык ус баша имахәаԥшкәа, имиаскәа, ибзианы аҭыԥ иқәырҵеит, саргьы уахгьы-ҽынгьы сахәаԥшын, исыриашеит, ушьҭа, оҳ ҳәа аҭыԥ иқәҵаны сцоит. Аха даҽакгьы ауп, уажәы, нас, ижәдыруеит, раԥхьаӡа сара Гәыжәба Руслани сареи ашәҟәы ҳабжьамзи, шаҟа шықәса раԥхьа иара иԥсы анҭаз, иԥсҭазаара иазкны иҿцәажәара ҟасҵеит абас. Убри, нас, убас аамҭа агеит абра иааины ркьыԥхьаанӡа. Нас аарлаҳәа зны Руслан изаасышьҭит, Руслангьы агазеҭ ианиҵеит. Ааигәа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Аҟәа ақалақь иаартын Омар Беигәа ихьӡ зху аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рҭоурых амузеи. Ари ахҭыс хаҭала шәаргьы шәалахәын, шәылшара рацәоуп ари аус аиҿкаара аҟны. Ишазгәашәҭаз еиԥш, шәцәажәара аҟны, нас, иуасиаҭ ажәа анагӡара шәаҿуп, уажәшьҭа ахыркәшарахьгьы шәнеихьеит. Агьыс ҳҵаауазар, нас, шәара шәырҿиаҩуп, ус ҭынч Ҭырқәтәыла шәаныҟоугь шәыштәам ҳдыруеит, еснагь акака шәырҿуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иарбан усумҭақәоу шәнапы злаку, иарбану зыҩрақәа шәырҿу? Уи Беигәаа Омар имузеи иашаҵәҟьаны сыԥхыӡын, сыԥхыӡ лабҿабахеит. Убри ара сеигәырӷьоит. Уажәы, нас, акыр уигьы аус адаҳулеит, ижәымдыруеи? шаҟантә зны анс иҟалеит, зны арс иҟалеит, аха уажәы уаа имзеихеит, Анцәа иџьшьоуп, даара сгәы иахәеит. Аха сара ибдыруеит бара, егьырҭ аусқәагьы бзиа избоит, амазыркан арҳәарагьы бзиа избоит, иалызрааи анаплыхқәагьы бзиа избоит, зегьы рганала аԥсҭазаара бзиа избоит, аиашазы. Аха амузеи аҟынгьы хәыҷык исҭаху шәасҳәап. Уажәы иаҟоуп, Омар уажәы иԥсы ахьҭаз аҩны идырбгарц егьагым. Уи саргьы исарҳәеит гәыкала, убра игылоуп ибиблиотека. Зынӡа ибзианы иҟоуп, хәыҷык ашәыга егьи аҭахуп, убри ааргар сҭахуп. Нас зегьы иҳамдыруази иара иуада, иара иԥсҭазаара аҟны ишыҟоу еиԥш еиҿаҳкаар ҳҭахуп. Иара дзықәтәаны ииҩуаз ани аскьамқәа, иалызрааи аламаз ахьикуаз ани исеџьџьаада, иара изку аматериалқәа анаҟалак аԥсахалоит. Убри шеилыскааз шәасҳәап, ари Даур Занҭариа иҭыԥ аҟны саннеи, уа избеит афотоқәа мацара ихьшәашәоуп. Избанзар, аԥсҭазааразы иаҭахуп хәыҷык раҳа иԥхоу, уи азы убарҭ ирымоуп макьанагьы, егьа иҳашьҭуеит рҳәеит, убри аус адаҳулап. Нас диаспора рымузеи азыҳәан уи Омар ихьӡи диаспора зегьы еидкыларагьы даараӡа имыцхәқәеит, излазбо ала, хәыҷык Омар дыӡит убра. Омар иҩноуми ари? Омар изку аусқәа ус имаҷӡам. Уа Омар имацаразы егьазхом аамҭала. Нас исҭахуп, иҟалозар, диаспора аамҭала хазы ма ҳамузеи ду аҟны иҟарҵап. Ус ажәлар уажәы иашьцылоит. Ас ибзиоу џьара рымаҭәахәқәа ирыхьчозар, ирырҭоит. Еиӷьугьы, зынӡа пату зқәугьы ирырҭоит. Иабарго зынӡа, усоуми? Уи азыҳәан ари бзиахеит, ҿырԥшыгахеит, ари нахысгьы ирацәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха арҭ рнаҩсгьы нас аԥсҭазаара аҿы иҟаҵатәқәоу рацәоуп. Сара сааижьҭеи мызкы ҵуеит. Иахьа уажәраанӡа ариҟара ирацәаны саанамхаӡеит. Абри Аҟәа иҩуа аӡәы леиԥш сыныҟәара сҭаххеит. Шьымҭан сгылон, асасааирҭа Интерсохум агаҿа саваланы сныҟәаны саауан. Санаауаз абри аҵарақәа рыбжьқәа ианысҵеит. Нас Емма лзы бзыӡырҩи ҳәа убап сан, оҳ, ари закәызеи лҳәеит. Ари, сҳәеит, Баграт Шинкәыба иажәеинраалақәа роуп сан, аҟырҟырҳәа дыччеит егьит. Ус сара саниасуа абрантә сныҟәаны санцо, Баграт Шинкәыба сиацәажәоит, арахь Гәлиа сиацәажәоит, акрасҳәақәоит, егьиуеит, урҭгьы нас иаҳҳәала, ақалақь сазааигәахеит, аԥсышәала ицәажәо срызыӡырҩуеит. Нас даараӡа исгәаԥхоит, Аԥсны ҳәынҭқаррахеит зынӡа. Уи ушьҭа сыԥшәмагьы уи сиҳәеит, абас, абас сҳәеит, Аԥсны аа сҳәеит, официалла сазҿырҭит, са срыдыркылоит анысҳәа. Оҳ, иҳәеит, Аԥсны аҳәынҭқаррахеит, ашәҟәы имӡеи, Аԥсны аҳәынҭқаррахеит, зынӡа сгәы азҩеит, иҳәеит. Убас сааижьҭеи сырзыӡырҩуеит ажәлар, абас, нас изԥссо ракәма, иныҟәо ракәма, зегьы хәыҷы-мыҷык гәырҩақәак рымазаргьы, ауаа ушьҭа рыԥсы еивыргеит. Ушьҭа аибашьра рхашҭит ҳәа саҟоуп, аԥсҭазаара ҿиеит, ибзиахоит, иԥшӡахоит, ҳаргьы ҳазегьы ушьҭа нахыс раҳагьы ҳацхраараны, џьа ҳаҟалароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас шәара шәҵарадырра, шәырҿиара инаҷыданы иаҳдыруеит аҟазара абаҩхатәра шшәылоугьы, шәара шәаҳәоит, аԥсуаа ржәытә музыкатә инструментқәа шәхы иашәырхәоит, ажәакала, Ҭырқәтәыла еиҿкаангьы ишәымоуп аҳәса еидызкыло ансамбль Уарада. Убарҭқәа маҷк рымаӡа ҳзаашәыртырц сҭахуп. Иашоуп, нас, уажәы аҩызара ибзиоуп. Сара аус анаҟауҵо, аиҩызцәа ианудгыло, аџьџьаҳәа уаацәажәоит, ҷеик ааужәуеит, нас усгьы раҳа жәытәнатә аахыс ари аԥсуа захәы ижәлара ирыман аус еицура. Уи ирҳәоит, кьараза рҳәом ара. ажәытә, адыгьаагьы ирымазаарын, абри иаҳҳәап, аласа анырхыхуаз, егьиуаз, аԥш аныжьуаз, убарҭ рашәақәаҵәҟьа ыҟоуп, ус ауми? Ус аицура даара ибзиоуп, абри Цуна лныҳәа еиԥш уҟалоит уа. Ҳара абри ахәыҷқәа рзы зегь раԥхьа сара сыԥҳагьы дрылакны аԥсшәа рҵааит ҳәа, ашәаҳәара иазкны агәыԥ уарада ианеиҿыскаа, нас аиҳабацәагьы рылан, аиҵбацәагьы рылан, аиҳабацәа арҭ абызшәа ддырҵап, егьырҭгьы рыбжьы бзиоуп ҳәа гәыԥҩык, ижәдыруеит ус. Акыр 10 шықәсагьы иреиҳауп абри шьақәҳаргылеижьҭеи. Ауаа ԥсышәала ашәа рҳәо иалагеит. Нас ипрофессиональны иаҟоугьы иааины иаҳҿырҵааит, ажәлар иазҿлымҳахо иалагеит, ҳаинструментқәа рҵеит. Ҳара ҳгәыԥ, ани амазыркан гәыԥгьы убри амшала амазырканқәа рыԥсы ҭалеит. Икҷажьны иаҟаз амазырканқәа уажәы зынӡа, ишԥарҳәо, аиндустриагьы ҟало иалагеит, аҿар уажәы дара-дара иҟарҵо иалагеит. Аҿаргьы иаҳа интерес Аиеи, аиеи, нас ахәыҷқәа рзы иҟарҵоит аиҳабацәа ус, абраагьы ҳааин, ибдыруеит, ҳақәгылеит, аха нас иаҳҭаххеит абри ҳаԥсуаа, адыгьаа рнапҟазарақәа. Ахь исымандаз иахьа ишәсырбон, убас иԥшӡаны напыла иԥаны иҟарҵоит, абри ажәытә археологиатә материалқәагьы ирнуп дара. Урҭ исҭахуп сара абыржәы, убри иагны избеит, аиашазы, Аԥсны. Сааижьҭеи ҳамҭак сувенирк изгарц сҭахуп, аԥсуаа ирызкны, акымзарак сзыԥшаауам, избом. Ҭырқәтәыла иааизоуп ирҭиуа. Абри иаарласны Аԥсныгьы анапҟазара аганала. Сара бзиа ишызбо бдыруеит, ани, зегьы ашәҭқәа срымҭои, сааижьҭеи цыԥхьаӡа урҭ сырҩуеит, акы еиҭасҵеит, еиҿасҳәеит, егьит, исырԥшӡеит, уажәгьы саҿуп, бзиа избоит. Нас, аҳәаанырцә инхо ҳадиаспора роума, Аԥсны аиҳабыра, аԥсуа жәлар еснагь гәыҵхас ирымоу зҵаароуп Аџьынџь дгьыл ахь рырхынҳәра, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны инхо аԥсуаа. Ари аус, ҳәарада, иахьа уажәраанӡагьы иаҳҳәарц ҳалшоит, ҳазныз амҩахәасҭа уажәшьҭа имҩадухо иалагеит ҳәа. Аха ишьҭнахуа азҵаарақәа, ишыжәдыруа еиԥш, ҳәарада, ирацәоуп ишьҭнахуа ауадаҩрақәа зҳәаз еиԥш. Абри шәышԥахәаԥшуеи шәара, еиҳа иарбан программоу ижәбо, ишԥашьақәыргылатәу? Ари зынӡа аус адулатәуп. Избанзар, ари уагьарыԥхашьоит зны-зынла. Уажәы џьоукы ирҳәоит, шәааи, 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 зехьынџьара шәара ишәтәуп, Аԥсны шәара ишәтәуп, џьоукы ирҳәоит даҽакала, абри сҳәарц сҭахуп зегь раԥхьа. Ажәлар акы рҳәоит, аҳәынҭқарра даҽакы рҳәоит, нас бареи сареи даҽакы ҳҳәоит, зегьы акы рҳәоит, усоуми, зегьы игәаанақәа рымоуп. Аха ари азыҳәан иҟаҵатәу убриоуп, зынӡа азакәан закәу ажәлар уа иааугьы, ара иааугьы ирдыруазароуп. Бара бтәаны ауаҭахқәа бырҭоит, бнеи бҳәар, уи хазҵогьы днеир, нас аиҳабыра мап рҳәар, уацәыԥхашьоит. Усоуми, зегьы рзыҳәан иԥхашьахоит. Уи азыҳәан иҟаҵатәу убриоуп, зегь раԥхьа. Ҳара Ҭырқәтәыла диаспора амҳаџьырра анаҟала ҳанца, аԥсуаа, аҭырқәцәа иаарызрыуз уи ҳәарала узалгаӡом. Ауаагьы ршьит, иагьӷьычит, иакәымгьы ҟарҵеит. Усоуми, ирычҳаит аҭырқәцәа. Ирычҳаит. Уи азыҳәан сара ианакәзаалак иҭабуп расҳәоит. Атәым ҳәынҭқарра, атәым жәлар рааны ҳаннеиз, уи нас амҳаџьыр иԥсихологиа хазуп. Уи дзышьцылаз хазуп, иҟазшьа хазуп, уи убри, убарҭҵәҟьа ироманны иҟаҵатәуп, аиаша ҳҳәозар. Нас убарҭ ирычҳаит, иахьа уажәраанӡа ҳааит. 111 шықәса ҟалеит, бымбо. Аха ара уажәы Аԥсныгьы рычҳара ахаантә аҵыхәаанӡа идузароуп. Уи ушьҭа ҳара ҳамҳаџьыруп иагом, ара ҳанааилакгьы макьана ҳамҳаџьырны ҳаԥхьаӡатәуп. Избанзар, 100 шықәса, 120 шықәса ҟалеит. Уажәы иаразнак сыԥшәымоуп уҳәаргьы, хәыҷыкгьы ухараны ухы убоит, усоуми? Уи азыҳәан уи даараӡа иус дууп, илатәаны аҟазаҩцәа ирыӡбаша усуп. итәаны иалацәажәароуп. Ирҳәоит, нас, аԥҳәыс, аԥсуа ԥҳәыс еиқәлырхоит ахәышҭаара ҳәа. Нас еилырԥшӡоит адунеи, убырҭ шәыруаӡәкуп шәара, уи ҳара даара гәахәас иҟаҳҵоит. Шәара шәгәаанагара еилаҳкаарц ҳҭахуп, аԥсуа ԥҳәыс лҟазшьа ҷыдарақәа рҟынтәи еиҳа иалышәкаауа, еиҳа дхазырҭәаауа иарбақәан? Ари иабаԥхәыци сыздырам, зынӡа сгәы антә ибҳәеит. Избанзар, сара ҩышықәса раахышьҭеи гәҭыхас исымоуп. Ибдыруеит, ари раԥхьаӡа Ҭырқәтәыла аҳәса 100 шықәса еизааигәахеит уажәы, аҳәса аидгылара рыман. Ашколгьы хыртит усҟан Истамбул. Убри ианхыртыз аамҭа иазкны Диана ҳәа иахьӡын, Диана ҳәа, уи ажурналгьы ҭрыжьит, убри даараӡа аус адызулеит сара. Нас усҟан аԥсуа зыхәо адыгьа еилых иҟамҵакәа, ус акәын русқәа шрыӡбоз, абри Быҭәба Мусҭафа ихаан иаҟазоуп ари. Усҟан аҳәса, нас аԥашьақәа, рыҳәсақәа, рыԥҳацәа, егьи зынӡа зыхьӡ нагаз аҳәса убас аус дуқәа ҟарҵеит. Убри аахышьҭагьы макьана ҳара диаспора акымзарак ҳзаҟамҵаӡеит, аиашазы. Уи азы сара гәырҩас сыман, нас профессор ԥҳәыск даауп, даараӡагьы сҩыза бзиалоуп, бара дыбдыруеит, Гинсаль, уи иласҳәалон, бара заҵәык профессорны бҳамоуп, абри ҽазнык еиҿаҳкаароуп, баргьы бҳахаргылароуп шысҳәоз, азахәцәа сара исҳәоз, зынӡа саргьы саламҵаӡакәа, дара уи еиҿыркааит. Еиҿыркааит, нас бааи рҳәеит, аха саргьы сгәы аансымҭаӡеит, аиашазы. Убри аахышьҭеи гәҭыхас исымоуп, саргьы исҭахуп аԥсуа ԥҳәыс леидкылара ҳамазар, адунеи жәлар зегьы иазкны иахьӡзароуп аҳкәажә. Аҳкәажә, аҳкәажә, ижәдыруеит иаанаго. Нас ҳара ҳаԥсуаагьы, адыгьаагьы аԥҳәыс лпрототип ҳәа ҳазҿу Сеҭанеи Гәашьа лакәын. Сеҭанеи Гәашьа абри ҿырԥшыгас дҟаҵаны, абас еиҿаҳкаа ҳаус аҿы исҭахуп сара иахьагьы зыхьӡ зыԥшаау аҳәса иадгылазар, нас ажәытә афольклор иалоу, аҭоурых иалоу зегьы, урҭгьы ҽазнык иаҳрааԥшыр, нас ҳатәашьа, ҳагылашьа, егьырҭ абри аҳкәажәцәа ишаҟаз еиԥш ишьақәҳаргылар сҭахуп, убри азы зегьы аицхыраара ҳҭар сҭахуп, ҟаҳҵар сҭахуп. Ҳаҭыр зқәу Маҳинур, даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳаиҿцәажәаразы, гәахәала акыр иҳадаҳкылеит. Шәара ааԥсарак захьӡу ҳәа шәзымдыруа, еснагь аус шәнапы алакуп, убри шәусқәа рҿы еснагь аихьӡара, аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп даараӡа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳдырраҭара дшалахәыз Аԥсни Ҭырқәтәылеи ибзианы еицырдыруа аҵарауаҩ, ҳџьынџьуаҩ Маҳинур Папԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараанӡа.